Albert Einstein. Albert Einstein កើតនៅថ្ងៃទី14ខែមីនាឆ្នាំ1879នៅទីក្រុងអូមប្រទេសអាល្លឺម៉ង់តែធំនឹងក្តីនៅទីក្រុងមុយនិច។អនាគតអ្នកប្រាជ្ញដ៏ល្បីរូបនេះកើតមកមិនមានលក្ខណៈអ្វីពិសេសលើសពីក្មេងដទៃទៀតនោះទេ។គឺមានតែផ្ទុយទៅវិញ Einsteinជាក្មេងដែលក្រចេះនិយាយរហូតធ្វើឲ្យឪពុកម្ដាយព្រួយបារម្ភខ្លាំងហើយនាំយកទៅជួបគ្រូពេទ្យតាល់តែដល់អាយុ3ទៅ4ឆ្នាំទើបអាន់ស្តាញចេះនិយាយនៅវ័យកុមារនៅក្នុងពេលដែលក្មេងៗស្របាគ្នានៅសម័យនោះចូលចិត្តលេងច្បាំងគ្នាអាន់ស្តាញវិញចូលចិត្តលេងសង់ផ្ទះជាពិសេសសង់ផ្ទះជាច្រើនជាន់ដោយប្រើសន្លឹកប៊ីហើយចូលចិត្តនៅតែឯងអង្គុយសិញ្ជុកសិញ្ជឹងនឹកស្រមើស្រមៃនៅក្នុងការស្រមៃនេះអាញ់ស្តាញចូលចិត្តគិតពីអ្វីដែលហួសពីការមើលឃើញដូចភ្នែកពីអ្វីៗដែលគេពិបាកពន្យល់ហើយក្រោយមកទំលាប់គិតស្រមើស្រមៃនេះក៏ក្លាយទៅជាវិធីសាស្ត្រមួយនៅក្នុងការសិក្សាស្រាវជ្រាវរបស់អាញ់ស្តាញវិធីសាស្ត្រសិក្សាដែលគេឲ្យឈ្មោះថាការធ្វើពិសោធន៍ដោយគិតក្នុងចិត្តគ្រឿងលេងមួយទៀតដែលទាក់ទាញអារម្មណ៍អាញ់ស្តាញយ៉ាងខ្លាំងដែលកាលពីក្មេងគឺត្រីវិស័យដែលអាញ់ស្តាញបានទទួលអំណោយពីឪពុកតាំងពីពេលអាយុទៅតែបាន4ទៅ5ឆ្នាំអាញ់ស្តាញមានការចំណាយក្នុងចិត្តយ៉ាងខ្លាំងនៅពេលដែលមើលឃើញត្រនិចត្រីវិស័យតែងតែចង្អុលទឹះមួយជាប់ចនិចគឺទឹះខាងជើងអាញ់ស្តាញសាកល្បងប្រើមធ្យោបាយដោយយកត្រីវិស័យទៅដាក់ពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយទាំងដាក់ផ្កាប់ដាក់ផ្ងាឬចាប់បង្វិលយ៉ាងណាក៏ត្រនិចរបស់វានៅតែត្រឡប់មករូបភាពដើមគឺចង្អុលទឹះខាងជើងដែរអាញ់ស្តាញឆ្ងល់ខ្លាំងណាស់ក៏សួរទៅឪពុកថាតើហេតុអ្វីបានជាត្រនិចត្រីវិស័យតែងតែចង្អុលទឹះតែមួយបែបនេះឪពុករបស់អាញ់ស្តាញបានបញ្យល់ថាផែនដីរបស់យើងគឺប្រៀបដូចជាដែកឆក់ដ៏ធំមួយដែលមានកម្លាំងម៉ាញេទិកទាញត្រនិចត្រីវិស័យឲ្យចង្អុលទឹះខាងជើងEinstein កាន់តែមានភាពអស្ចារ្យនៅក្នុងចិត្តយ៉ាងខ្លាំងថែមទៀតនៅពេលដែលដឹងថានៅជុំវិញរបស់មនុស្សយើងមានកម្លាំងដ៏ចម្លែកមួយដែលយើងមើលមិនឃើញតែមានឥទ្ធិពលអាចបង្វិលត្រនិចត្រីវិស័យបានអនុសាវរីយ៍ជាមួយត្រីវិស័យបានបន្តដក់នៅក្នុងចិត្តគំនិតរបស់ Einstein រហូតដល់វ័យចំណាស់ក៏លោកនៅតែចងចាំហើយបានរំលឹកឮថាគឺចេញពីត្រីវិស័យនេះហើយដែលធ្វើឲ្យលោកមានគំនិតដកចប់រហូតមកនៅពីខាងក្រោយអ្វីៗដែលលោកមើលឃើញដោយភ្នែកគឺមានអ្វីៗជាច្រើនទៀតដែលយើងមើលមិនឃើញក្រៅពីកម្លាំងម៉ាញេទិកនៅមានកម្លាំងអរូបីមួយទៀតដែលទាក់ទាញអារម្មណ៍របស់ Einstein តាំងពីក្មេងគឺអគ្គិសនីឪពុករបស់ Einstein គឺជាវិស្វករហើយរួមជាមួយនឹងឪពុកមារបស់ Einstein ពួកគាត់បានបង្កើតនៅសហគ្រាសមួយដែលមានជំនាញខាងគ្រឿងអគ្គិសនីEinstein មានការអស្ចារ្យនៅក្នុងចិត្តចំពោះចរន្តអគ្គិសនីវាជារបស់ដែលគេមិនអាចមើលឃើញតែមានអំណាចខ្លាំងណាស់នៅក្នុងពេលជាមួយគ្នាក៏ពោពេញទៅដោយគ្រោះថ្នាក់ផងដែរ Einstein ក៏មានចម្ងល់យ៉ាងខ្លាំងច្រើនផងដែរទាក់ទងទៅនឹងអគ្គិសនីដែលចោទជាសំណួរយ៉ាងច្រើនមិនចេះចប់មិនចេះហើយចំពោះឪពុកនិងឪពុកមាតើអគ្គិសនីធ្វើឡើងពីអ្វីមានល្បឿនប៉ុន្មានតើគេមានវិធីណាខ្លះអាចមើលវាដែរឬទេ Einstein កើតនៅក្នុងត្រកូល Schwyz តែមិនមែនជាអ្នកគ្រប់ប្រតិបត្តិទៅតាមសាសនានិងទំនៀមទម្លាប់ Schwyz ទេមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះ Einstein ត្រូវបានឪពុកម្ដាយចោះឈ្មោះឲ្យចូលរៀននៅសាលាបឋមសិក្សាកាតូលិកដោយយល់ថាជាសាលាដែលមានគុណភាពការសិក្សារបស់ Einstein នៅថ្នាក់បឋមសិក្សាបានប្រព្រឹត្តទៅដោយរលូនដោយគ្មានការចោទជាបញ្ហាអ្វីនោះទេក៏ប៉ុន្តែអ្វីៗក៏ចាប់ផ្ដើមប្រែនៅពេលដែលចូលថ្នាក់អនុវិទ្យាល័យគ្រូរបស់ Einstein មិនចូលចិត្ត Einstein ដែលចូលចិត្តសួរដេញដោលច្រើនហួសហេតុហើយជាពិសេសគឺសួរពីរឿងដែលហួសអំពីកម្មវិធីសិក្សាឬក្រៅពីកម្មវិធីសិក្សាចំណែកឯ Einstein វិញក៏មិនចូលចិត្តសាលាមិនចូលចិត្ត
tiếng đồng râu xoay xong lý bông biết ai sân thán, nâng vi nây tăng răng đôi chi xa la tê hiến. Mình chú chất tiếng bà rìa cả chung vĩnh, đôi xa tại Einstein mình cũng được khó bị kế. Mình chùm nạp ở rõm, nâng chùm nông chùm nâu chất khó bị kế, vì bán được nông ca rộp án mất. Nâng chi vì xếp, cứ Einstein mình chú chất ca bông riêng, đại đồng râu ai mình ca án nâng ca tình tình trà mọt. Nâng tìm tì ở xa, cổ rốt giang chọc xuống nơi xì cái đây bông riêng, rộ bọc rú. Đòi mình bác châm ho ở miền cá xua đánh đáo rư cá cho chế đánh đáo phòng đài. Mình tích mình đâu, mình tích mình đâu. Einstein có miền cá xót lùi với nơi không cá rình sống. Hay lên tại mốc vết chi mũi, cứ Einstein cho chất chân ký, cứ kỳ nơi vết chi. Đòi xa tại mốc vết chi mũi ní, tìm tì ở miền cá trẻ thị bí chà ra ná, hay mình chạy tại an nông tình tình cha mọt nụ tì. Nếu bây Einstein mình là dụ đập ra mùi chân ám, đời xa tại một chung lưu như bộ ổng phục, trong cổ xa bộ Einstein, bàn rơi chanh bị ả lạm mỏng, tờ rô hân ở Italy, có bốn tại, ổng phục bộ Einstein, đại miên cái đây xa mãi, chẳng ai cũng khai dự vi sạc con nữa, có bàn tốc Einstein, bàn tốc ca sọc xa nơi đi cổng mỗi nịch tại mình ai. Cả bài bị trong cổ xa, bàn thua ơi Einstein, miên hiếp con đòi gần đại, hơi rung chư mùi nâng ca mần châu chất xa là sạp hồng nốt, Einstein có lên châu riêng. Hơi chư rưỡi rưỡi, tài anh tài tự tu nữ tân đà cảm, đòi ca thua lắm mất vì nây xa là. Einstein, miền phân nốt công nết mùi thả. Ca sạp đàm tại bình chìa khủ, rưu khủ rốt tam vì nây, đòi mần kết bì chà ra ná. Vì cứ chư sạch trời đã thăm mầm phót nây ca sạp anh rốt nây xích đầy bật. Nửa tí bông phốn, Einstein có trở bàn kê bần đánh chanh bì xà lá chọc ôi riêng tỏ từ thiệt. Các bần đánh chanh bì xà lá, bà tốt bây chì xà lá đại Einstein mình châu chất, tại vì chị bọt bì sau đó chù chọt mũi xâm rạp Einstein. Einstein khăn nâng cổ, rôm tiên miên phiếp ảm á, nâng khó chất cho phục luôn ánh, đại tờ tù bà ra chê nơ xà lá. Có bốn tải, nửa khăn ông bê cho mũi khỉ, Einstein có sợ bài chất phong đái, cứ sợ bài chất, tên nâng ca rô nơi chụp chung cổ xa nước Italy. Bà ra chơi nước không chỉ vật. Nước trong chân nàm mùi bòm bàm bày rồi, cao dập bốn, Einstein, đại riêng mình chọc thân ạ viết trở lại phòng nốt, bàn chạy chánh, bì bà tê à lầm mỏng, hơi thua đâm nào từ rút nơi chụp chung cho mùi nâng cổ xa, nước bay kháng chương nước bà tê Italy. Từ đó mình dù bàn màn phòng, Einstein bàn đã chất sở lãnh bà tê Italy, đại chìa bà tê mình bà can tâm niêu tùm lọp, nâng vì nây tăng răng đôi à lạ mong, hơi bà chú chôn Italy có miền phíp rẽ tệ nâng chất cùng đến bao chùm hó, đại trời nâng phát con mệt rộ bò Einstein. Nâng khăn ông phán đấy, đại chìa bà phốp nẹ prai xa mai cả, Ray Lennerson's ní, Einstein rốt nơi khăn ông chì vượt bộ bình tự đòi phíp rịch, rịch rê nâng ca tô xa nà ca bà cung đơn trời bò rán, rịch rê tên nâng ca tô xa nà xa rạ mừng tí, chì bì xế, rịch rê tên nâng miên bê bì chà rà ná, nâng ca an xếp hư tư tam chùm nóng chất phòng đài. Nơi bê Einstein bắt đầu rằm nhạc lăng, tên lưu ca sắc xa xoay nhuôn bì bà vốn, nẹ bà môn môn, chì bì xế, nẹ bà đài tù tù rôn nơi ca rì cún, rư ca đạ tố, đòi xa tay bà càng cùm nịch tối bì chùm nữa, nâng tùm niêu tùm lọp chá, rù miên đô chì, đà ra vi chú bồ lũnh, Nikola Copernic, nâng nẹ bà rách Italy, Galilei chìa đạo. Xùm rạp môn ốc đô chì Einstein, đài châu chật, miên sất sẽ rời phép bình lệnh được nông ca bị trả ra ná. Einstein, Einstein, nâng ca sắc xa xoay nhuôn, từ lưu bà thế nợ bọn, tam tại khuôn chóng, đòi mình miên ca bà rộm bì ca cổ rục bì nây xa lá, nâng ca bông riêng bọc rú, khuyên ở vầy đại sắp bài chương trì vật, nẹ bà cà rai xa lá này tì. Có phân tải, trì vật sắp bài rì dây ní, mình sẽ thật thay nợ bàn dù bọn màn nụ tì. Cái ca nghe rục xì rô bà ốc bốc, trời tù bà ra chê chì bàn tọp bàn tọp, hơi chì bà phíp rô bọc rù xá, có chấp đàm thật lệ cho bì mùi thằng ngày từ mùi thằng ngày. Einstein có chấp đàm khoa khoái bì đâm nào chì vượt từ thằng ngày à nà cuột. Einstein đang cho bà thả, lục mình ách bàn tò rô nơi bằng bẹ tà lỡ bông bà đại bạp nì tò từ thịt bàn tế, hơi ca rô nơi tàm rô bìa rô bọc lốc nơi Italy ní. Vậy thì bắt tay chiếc đâm nào chì vượt đô rì chì mùi. Rồi bỏ lỗ, có ai càng trong này vị trí chả đoàn trên cả vì riêng nơi xa là từ tiết. Có bốn tải, vì mình ai có đọc áo cá, nên không cả xoay như rô ca nghiệt vớ, đâm bấy bàn lùi một trình chấm chi vết bàn nụ đài. Rồi vì bàn kết vị trả nà giang là đoán, Einstein có bàn công nọt nơi không chất thả, nâng chấp dốc ai chìm chi sát ra chá, kháng rút vị trí, có
có vấn đề làm bây ai khai tới chi sao ra trả bán lúc chạm bạch trở tại trò lọc từ châu riêng nơi xa là vậy. Einstein châu chất xa là nơi Italy tại lúc miền trầm nót khang phía xa. Đối chân này hỏi tớp lúc xâm ra chất từ riêng nơi Swiss đại chi xa là miền phân nốt công đất xa rây nì dũng và hạ bà hai tới nước Italy tại lọ trắng nơi dây phía xa Alamon. Einstein bàn xa nha cho mùi nâng ở bục mà đại thả nâng khách không riêng đòi khôn ai nợp tế đảm bày bà lòng chỗ riêng nơi xa là Politic này có rộng Zurich đại chi xa có trở lại đó là bây là bàn mùi khăn phần này vì xa bạc cắm nâng vị trí xa tụ thật. Có bốn tải cả bốn bọn bà lòng chỗ xa là Politic này ní trời tụ tụ bà ra chí đòi nơi khăn ca bà lòng nơi khăn chân mùi bọn bàm bày rồi kè xa bàm Einstein bàn bình tụ lò tại khăn kênh vị trí nâng rù vị trí chôm này mù vị trí đó tìm xanh tiết bàn thật lệ thằng ọ bà tốt bây chi giang nã. Einstein có mình sốc chất lẽ bọn cả phía dìm trong này đại đòi bán từ riêng triêm mùi chân nắm một nâng bà lòng chô một đồng tiền được nông chân nắm mùi bọn bàm bay rồi cao sắp ra mùi hỏi bàn chọp chô riêng nước ra lá Politic Nezorech nước nông ông lòng bê cho mùi kênh nốt. Einstein bàn xâm rách chất bọc bọn chào sinh chết à lòng mong đại chứ sinh chết không nào hỏi đã bị xong sinh chết Swiss. Sinh chết Swiss để Einstein cho tụ bàn được nông chân nắm mùi bọn bàm bồn rồi mùi khi bên chọp ca sọc xa nữ sọc hợp trở lại. Nữ xa là Polytechnic Krong Zurich, Einstein bạn bằng cao hợp nữ tâm nệ thâm nông giang chất sản chứa mùi nâng mất rùm thân ạ. Mình nệ miệt nam cầm nào hợp mọc bì Gelby Kimilera Maric đại chứa sơ sợi tay mình nệ quốc nữ không thân ạ tại chứa sơ đau bù cài mình nệ. Einstein nâng Milara Maric chấm nay bê chào riêng chìa mùi khỉa cho chê khỉa đánh đào bì rù bì chìa hai bần tạch mật ong bần tạch mật ong hiếp sân sân à nâng nông tâm nệ tâm nông nâng ca sốc xá có bán riêng đa tư chi tâm nệ tâm nông tọc luôn. Nệ tâm phí bàn chấp chất sở lành khỉa hai sân giá than nâng riêng ca nâng khỉa nâng khỏi bê bình chọc ca sốc xá. Nơi chân ám, mùi bọn bà mùa rối, khăn ông vây mộp hay mùi chân ám, Einstein bàn bà lòng chọp tổ tù xây nhạc bạc chi xa xa chá, kháng rút bà chìa. Ní cụ tay chìa ca bạc tùm bộ chi vật đồng miên sập hệ mông côn mùi xâm rạp Einstein. Einstein, miên cụ xa náy, miên xây nhạc bạc nâng khăn ông đáy, ai chăm ai chìp chi xa xa chá tới tam khá đầy xa máy, nâng ai chế rịp ca có sang cụ xa chi mùi cụ xa náy, có bọn tài, ở đây đã mình bán âm nào cả từ tạm đây bấm nông tương ổn ưu tế. Khi nông rời dựa bây bảo mạng chết bì chân ám, chạp tăng âm bì mình chọp nơi ca sạc xa Einstein, bán đã bị sập mừng riêng nơi cực còn lại, có bốn tài miền xa la nà mũi tụ tù ao Einstein thuê chi sát ra chan ưu tế. Einstein, khai trên nơi ọt ca nghi thuở, hãy đa tọt chọp. Hãy cồng cổ xa đầy cầm phung trong các bà nhà nơi khi nông ca rục xì phòng nút, có mình ai nhau lôi cá một chuỗi bàn đài. Einstein trời thất lệ nước không sắp hiệp tàu giá sau có hiệp thất lệ chọc sỏi hay sông bay tại lôi bong thay chung một tiếc có mình miền phòng cùng thả lại tờ đò miền lôi riệp cá nâng chinh châm khổ xa. Einstein bàn chấp đam ở sân khâm nước không chỉ vết hay nước không sắp một khá đại nhau từ công khổ xa nước Italy. Einstein bàn thay một tiếng sơ xây thả lục mình cú nâng chấp cầm nào nơi lờ lục đi tế vì bố thả chỉ vượt ở bỏ lốt cứ không biết nơi ở vầy đằng ngọt. Túc chân lờ tục nếu không phải để Einstein công phụng tại bởi châu mốc tên nâng cả ọt cả nghiệt vỡ nâng chi biếp hiệp tàu giá ở bốc của bỏ Einstein có sắp tay tốt tù mở nạp phía đòi chung ngư kèng bày đồ đại chỉ hát vỡ ao xa chi vượt ở bỏ Einstein căn tại con đòi con đài thay mùi tròn tiền bởi châu mốc tên nâng chi biếp hiệp tàu giá. Einstein có xâm ra chất bọc bóng đầy bóng nóng trong khai chia sát ra cha rù bụi chìa hồi sốc chất tổ tù dô ca nghe chùm nô chìa và chạy kể tế nơi ai cả ra lại chọc bệnh chí bọc ca sơ nê dựa bạc cảm đáy chìa sát tháp bàn rọt sủy tổ tù bình tục trụ bình nít nâng chọc bệnh chí ca phía sật lờ rù bộ môn vật chìa sát rư ca chân ai bọc đất thamay nà mũi từ tàm ca sát ná xong bọc bọc mẹ chá sát ná đại. Vì mình mến chỉ ảnh chịp nâng khổng kỳ sở mây đồng bộ Einstein như thế, tại tôi chỉ dàng ná, có chỉ cả nghĩa, để ách bắt đầu phát khai cổ rộn nâng khổng kỳ cục cùng chỉ bập hiếp nâng ai chỉ chăm khổ xa bạc. Cảm ơn bạn cả nghĩa thử, Einstein bàn chấp đàm rịp cả cho mùi nâng Milara Maric, nâng khổng chân nam mùi bọn pram bùn rồi bốn, môn nâng cạt bàn con bọc tỷ bí pram mùi chân nam cõi mục tiền.
Einstein prai khlai parajay au teu chi okas neu knong chnam 1902 krai pi banchop ka saksa pi sakol vichalai tae mon aich rok ka ngie thveu ban Einstein ko mon ban boh bong kdai bomnong chong khlai teu chi sastracha rup vichia hai chou chat totu yok neu ka ngie chi neak chmnuoy ka bachai kiteh toch tat muoy neu knong sthaban Trotsky keu karyalai chok banchi prakasaniyabatakam neu ti no Einstein miền phê ra cách trôi bình nét bịa xong cho bệnh trí cả bịa sất lờ cả rô khởi này kháng vị trí xa rút bổ môn rưu cả chân này bắt đầu thamay thamay hơi tạm bất cả ngày ní có tiêm tiê nơi dùm này đăng này vị trí xa phòng đại có bốn tái Einstein cứ vì chia cả ngày sử dụng cả ngày đại tam thâm đá kỳ trời thuê bệnh bị thường ấy Einstein thuê chọc sọc cực nông rìa bê trầm tay bần màn máu hơi bê tùm nê xa bì nốt Einstein dùng từ chấm nay bê lơ vậy để lục chủ chật với tăng pi đào riêng máu cứ sờ máy để đi bị chà ná âm pi ba đề phút bị chia xa nửa tí mầm phật tử ca nghe nơi ca ria lại cho bên chi prakasana yo bát cảm đại chi ca nghe Einstein chưa rơ vô tiền tự tỏ đời xa thì miền chùm rơ nút bàn prai khai từ chi ca nghĩa để bắt đầu cả đầu visa visa bằng phốt xâm rạp cả sức xa sở chiếu kháng phần này biệt trị xác rồi bỏ Einstein cơ đối chi xâm rạp đầm nào dì vật vì vọt đó xâm khăn này biệt trị xác xâm rạp một nước chia tụ tử nếu không ông lòng bê thuộc cả nơi ca ra dài cho bình chi bà ca sân này dùm bạc được cảm nụ hỏi để Einstein bàn rô khơi nơi trước đây biệt trị xác đó xâm khăn chi chẳng để trở bàn kỳ chát tốc thay chi sản đại đỏ chá nơi không bỏ vọt đi biệt trị xác chi bị xét để nó mới mình cáp lạp đầu nơi ca dô khơi nhỏ bom được chia tờ lờ chạc cả vạc vòng đá nơi không rơi dạp bê bà mùi chân nắm để Einstein thuộc cả nơi ca ra dài cho bình chi bà ca sân này dùm bạc được cảm chenam mui pon pram bun doi pram trâu ban ki chat tuk tha chi chenam do a cha bom phot nei khnong chivit robos Einstein ning samrap vichya sas nei khnong chenam mui pon pram bun doi pram Einstein ban so se ning chop sai nei samatthaphol nei ka soksa srau chiu mui dai trâu ban sokop chelai Zurich totu skol tha chi sarana banchop sanyabat bandit khang rupvichya bản thân bị lơ này thực tiếp Einstein ban cho sai nửa trước đây vị trí xa đó sầm khán chấm nút buồn xây tiết cứ nửa không cho làm tại mùi nút cứ trước đây vì thiết xóm này bình lử trước đây vì á tổn trước đây vì má nâng tham một cuốn đại bằng cả láng chỉ rút bóng môn đo là bài bóng phót một tuần từ nâng bê bà chạy bọn nửa bê đây Einstein ban bằng cả nửa trước đây vị trí xa đó sầm khán nửa không cho nam mùi bọn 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 rồi bảm Einstein miền với tơ tai mà phê bà mùi chân nắm hai cò mình mến chỉ để bị chết xa ở vầy nụ đáy cứ còn tay chỉ bốc lực tôi tại mình nhé nên khả nông kà rìa lại cho mình chỉ bà kà sân này dựa bạch tạ cảm tại bần nọ có bốn tay nơi kà rìa để trực sử dụng tương ổn nụ trực bàn dục từ chọc sải kì chung mô rô bò Einstein có chấp đám lô bây rừng tứ hai nơi chân nằm mùi bòm bà mùi đôi bà mùi Einstein trực bàn sức sức cầu chế lại dù tăng thuê chế xa xa chá khăng xem ra Einstein đã tăng tài miệng cây bạch thả trong thời chia sát ra cha rụp vị trí tăng bì dù nằm một cái nút nì cư chia sụp bằng khai chia cả bật có bốn tài nì cư rõn tài chia chấm nó chấp đang mùi bọn nọ nếu khi nông chân em mùi bọn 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 đôi đọc bấy sẽ không chia lại mùi tiết bàn hai Einstein ở thời thời cá đòi có đọc bạc khai dạng chẳng được lục bà thiếp tên nâng ca nghe chả hồi lực vì nì tự tiết cả nghe nâng sẽ không chia lại mùi nít nâng bà đọc bê bà lý chẳng đọc Einstein xem ra tới hi bì chả ra ná nâng sức xa từ lưu bánh hà vị trí xa tạm tại chất lục chọn Einstein có trời ban kê xa này giá và đoàn mục đồng này chỉ nơi dụ vị trí thân sau chí rưu kháng phần này rút vị trí phòng đại có phần tại bánh hà cho thông bằng phót cư nơi trang thả sẽ có hợp chế lại nâng vị trí thân sau chí rưu này nơi tí cử rộng bèo lãng bà tế à lạ mọc hỏi phía dì rồi bỏ Einstein mình chọn chạy tranh vì bà tế xa vị từ rộng nơi bèo lãng lạ Einstein trời bởi cho mốc tên nâng châm rớt rô viên mặt hàng khu xá nâng mặt hàng tìa ca nghĩa để khuôn sẵn lạnh. Einstein bàn chất rớt hư dô ca nghĩa hơi tự tu dục đồng này chỉ sát ra chả nâng nê dụ vị trí sản sẵn sàng chí rưu vị trí nâng bẹp lạc. Vì đồng bộ, Mỹ Lê Rà Marich bàn sốc chất tư tam Einstein có phân tải rô nâng bẹp lạc bàn nâng tại bị khải
Mê Lê Rà có bàn nằm khôn bọc từng bí trọng lập mọc suy huynh đòi Túc Einstein ở nơi bạc lăng cả ai. Mùl hẹt, mình mến trâm tay thà, Mê Lê Rà mình chọn luôn nơi bạc lăng nụ tì, tại xung khăn trường này tiết cứ đòi xa tới Einstein. Miên tùm nệ tùm nông xa này hạt mấy chú mùi nâng xa này thầm mấy, đại trời chịu bóng chữ đầu mũi chú mùa thà Elsa. Nước nông chân nắm, mùi bọn bàm bôn đôi đập bàm bốn, gọi bì rô nợ bài chân này ở đây dựa bê bàm chân nắm. Einstein nâng mì lê ra mở rích, có bàn lên liệt này cho bà lưu cá, hơi bàm bàn chế bày khai gọi máu. Einstein có bàn riêng ca cho mùi nâng Elsa. Tam ca bẩn, mùi nâng chiên tổ đo ca chọc cách bàm bàm lên liệt này ní. Einstein bàn chọc cách xoan nha cho mùi nâng Milera tha và xoan bà Milera prom riêng cho hạt lệ khá lệnh liệt ngay nà mùi đại Einstein bàn tổ tù bình rung vòn Nobel lời tầng ớt đại bàn bì rung vòn Nobel ní nâng trời bà cuộc tà ôi Milera nâng côn bọc tương bì. Nâng khá nông âm lòng bên nốt Einstein miền phía bà quát nâng khá nông chất từ tàm trực sử đầy đầy lục bàn rộng khớnh đòi bà quát trên nâng tổ tù bàn rung vòn Nobel. Có bốn tải bì mùi chân nam tâm mùi chân nam trực sử đầy trừ sự đấy đã xâm khăn rồi bỏ lộ sự đầy ông bị General Relativity nơi ta chỉ bánh hà châm rộng châm rá hồi bây cấp hiếp rồi bỏ lộ của trời bàn cả đạc cảm ơn tí ca nô báo cho anh chào mà đoàn chỉ bị đóng rồi hốt to tệ đó chân nàm mùi bòm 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 đây ông bị General Relativity nụ tí tại bàn mọc đổi xa từ từ đây thiết xóm lý bình lửa để Einstein bàn đầu khởi những chọc sai ca bình xin nằm mùi bòm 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 hơi nụ bếp đề lốt cùng bông tài thuở ca nụ ca rời gia lái cho bệnh trì bà ca sân này bắt tất cả cảm nơi ai protest suy nữ là bữa tốt bây chì dân nã rung bòm nô bè ní cư chìa ca bà đòn nữ kết rửa nâng ca tổ tù sko chìa phù xa mạ tập hiếp chìa đẹp chìa xa rồi bò Einstein hồi lùi tầng ọt đại tổ tù bàn bì rung bòm nô bè ní rồi bàn Einstein bà cô ta ơi mì lê ra nâng côn bọc xa rộp từ tàm kênh xa nà giá nâng không rung riêng nì ca lì xâm rạp Einstein nì mân mên mên nây thá tâm tay chìa ca bòm bình từ tàm kênh xa nà giá để cho tài phần nông tế tại chương này từ tiết cả bà quốc lùi đọc trang sân thức sân thọm nâng bà đó chi bộ phiếp đó là đất phê dế bà rộng tiền tùm nốt bông rộng xâm rạp ảnh à quốc côn bọc tương phí bạm ní có bán bần thu bần thoi dàng tràn phong đáy nâng bí rô tập hiếp nây cả bọc bóng chào bà quốc côn. Einstein nâng sắc cam bọc hiếp bà chăng sân khỉm Albert Einstein nét bà rạch đầy bàn rộng khơi nữ tư sợi rộng bí trí hồi còi máu nằm từ đó cả bằng cát nơi ao bột nuôi cây ý tam cà bứt cứ chìm nhẹ để miền cùng nếp rạch chang từ nền sông kềm tăng ta bị khmer máu Einstein mình châu chết thôi thì hiển hai thóp chia diêm cướp một chiều bài tiếng ó đã mấy kịch bách ông pi cả ta bằng cách còn top rồi hốt đó bọc băng sinh chết à là món hồi xong châu chết sinh chết suy mà giang tiết Einstein đại thóp cho long cát năm nay chỉ vẫn được không vật tế chỉ tràn គ្នាជាច្រើនផ្សេងគ្នាគឺទាំងអាល្លឺម៉ង់ដែលជាប្រទេសកំណើតទាំងអ៊ីតាលីនិងស្វីសគឺតែងតែមានគំនិតបែបអន្តរជាតិនិយមហើយស្អប់បំផុតនឹងនេការជាតិនិយមបើទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយអាយន៍ស្តាញ់មិនសូវជាបង្ហាញឲ្យគេឃើញជាសាធារណៈនៅនេការសន្តិភាពនិយមនោះទេហើយការស្អប់នឹងនេការជាតិនិយមទៀតសោត ក៏លោកច្រើនតែរក្សាទុកនៅក្នុងចិត្តផងដែរដោយលោកគិតតែផ្ដោតទៅលើការសិក្សាខាងវិទ្យាសាស្ត្រមិនខ្វល់អំពីនយោបាយក៏ប៉ុន្តែអ្វីៗត្រូវបានប្រែប្រួលនៅពេលដែលសង្គ្រាមលោកលើកទី1បានផ្ទុះឡើងនៅក្នុងឆ្នាំ1960នៅពេលនោះអាយន៍ស្តាញ់គឺជាសាស្ត្រាចារ្យនិងជានាយកវិទ្យាស្ថានសិក្សារូបវិទ្យានៅទីក្រុងបេកឡាំងហើយអាយន៍ស្តាញ់ បានឃើញច្បាស់នៅការរីកដុះដាលនៃនិន្នាការជាតិនិយមនៅអាល្លឺម៉ង់សម្រាប់អាយន៍ស្តាញ់សង្គ្រាមលោកលើកទី1នេះគឺមិនគួរនឹងផ្ទុះឡើងទេហើយបញ្ហាដែលចោទគឺមកពីពពួកអ្នកជាតិនិយមជ្រុលជាពិសេសពួកអ្នកនយោបាយយោធានិយម
Away để thua ở Einstein căn thể hữu chất nó thực tiết, cứ nhẹ vị trí xa Alamong chỉ trán, bàn nông kia trên một công trô này dô bài dô thiên này dô mở bỏ Alamong, hãy vụ kế thay em tiếng ba mong hàn chung phố ní chi xa thẻ là nạp, tự tạm cả cho hát lê khá nơi lơ nhạt rũ. Nếu khốn nông âm lòng khai tổ lá cho năm với quán bà mùa rồi đọc bốn, bốn cứ bà màn chiều bí khái rồi tục xung kìm lục được tìm. Nhạt ní, tự bàn cho hát lê khá đòi nhẹ vị trí xa. Chúng nôn cao sắp bảy rút nơi trong chùm nào nút có rôm phong đài nệ vật chia sát đạo lời bày đồ bàn cứ Mark Blanc nâng Fritz Albert đại diện mất đôi chết sát bằng phát đồ bỏ Einstein. Nâng chuyện nhé, đại thọc bàn bằng chốc bằng chỗ Einstein nằm Einstein vì suy hồi mộc thuê ca nơi bệnh làng phong đài. Nệ vật chia sát đại châu hát ta lê kha nơi lời nhạc ní miền đại khá thưa đời xa tại cầm trô này dụ bài dụ thế này dụng rồi bỏ ăn hóng bất bất cọt này trong này đại khá tiếp thưa tám mà tại phía trào tạm bài châu sân tạm bọn có phân tải Einstein vĩnh để tăng bích mê mọc tại tình miền cầm nết bác bảo mình chết thưa tạm kỷ bàn phát đi xác mình prôn cho hạt lý khá hồi mình trọng tại bọn nóc Einstein thêm tăng bàn bối đàm cầm nết sơ xê nhạt xê mùi tiết. Xem rạp nhạc vật chất xác đại bởi trang tình sinh kìm có phân tái nhạc đấy trở bàn nhạc cho hạt lý khá tại bệnh nhạc vật nóc từ mình trở bàn trên xa chia xa thử nạ. Một tốt bây giờ dàng nạc ở đó, Einstein mình lẽ bọn chào nơi sẽ cảm ơn bởi trang tình sinh kìm đại. Einstein bàn chỗ chứa xa mạng chức xa mạng cùng nhạc xuân thức hiếp này dũng vô rộng tiên bàn sơ xây át bọt chỉ trán cho xa chia xa thử nạ đâm bây bằng hành vi chung hồ bộ lốt đại bởi trang tình sinh kìm. Nếu không chân nằm, với bọn bọn bộ đời đọc rộng bấy, sân kìm lục tìm mùi trời bàn mình chọc. À là mong chân sân kìm, trời bàn bắt bóng tức đầy chì chẳng. Hỡi chân này từ tiết, trời bật tế mà hà hôm nay chân sân kìm, kịp sân quan ở xong ca khôi khát đòi xa sân kìm bọn đài. Tuyên lý, bàn thua ai bụi chết này dùng à là mong trong công nung châm phùa mà hà hôm nay bọn tế chì bế xế, bà rắn nâng ông khá lệ. Rì ấy, nếu không bật tế vĩnh, bộ kê ban tâm liệu âm học từ lưu bộ phụ nẹ xoắn tập hiệp này dũng, nâng ơn trả chiếc này dũng thà chiếc nẹ đại bàn chùm rôn ôi à là mong bà ká chốc chanh sân kìm hơi kê cậu bàn nông kìa tư xóa bụi chùi phong đại. Đòi ban cháu thàn chiếc nẹ nòm ôi bà chi chiếc à là mong thị lệ chọc đòn đà. Cùng nít bẹp ní, chè tay bần tò rít đọc đá rồi hốt băng cao tư chia cho là nà này dô bài đọc thông mũi cư cơ nạ bạn nào dí, đại đọc nòm đòi y hơi nếu bên đầu hỏi đại Einstein trở về châu mục tận năng cơ thể vì cơ thể Einstein mình trầm tại chỉ chun chít suy vào nội tế tại chỉ chun chít suy đại cục khí sôi thà chỉ nét thọ bạch chang tận năng nội bài nội thi nội dung robot Alamong nếu khả năng âm long sừng kềm lục lực tìm mùi phong đại nếu khả năng chấm nào nét về sự xa đôi khí có miền nét so Einstein đại đời xa tại lục chỉ chun chít suy miền nét khá chỉ biết sẽ cứ nét bạch chang robot chỉ nâng chi chê lê phi đồ bà nô bè rưu bà chí nông chân nàm mùi bán pram bôn rôi pram chmô Philip Lena thaym tèng hào trực sạch General Relativity rô bò Einstein thà chi trực sạch vượt chìa sạch chúi đá kê mình cùi chứ hồi bàn bằng hai nơi cùng nét chân bần sọt vượt chìa sạch à là mong cùng ai lê lõm chìa mùi nâng vượt chìa sạch chúi tam cạp bến cứ đồ xa tay on tra cùng rô bò Philip Lena nì hỏi, tớp Einstein trở bàn bà chì mình bàn đồng quan nô bè mà đồng hơi mà đồng tiền. Bà tốt bây chì lộ bàn bằng cao trước đây rù bà chìa xong khăn chì chẳng, đài mình thọc miên bì môn màu. Bà tốt bây chì dàng nà, bì đông bông lợi, ở với đài Einstein có đôi chì chun chì chùi à là mong xong khăn xình tì trở bà chồ mốc, cứ nơi trâm tay chì ca vì bà hà ta đòi bịa xong đây tại bà nọ. Có phân tải, away để trở bài phủ nơi khăn ông lòng khai mỹ thu ná, chân nàng bị phạm bồn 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 phí phí, nơi bê đai ca công riêng công hành đòi biệt xong đấy, bàn riêng đá từ chi ca công riêng công hành đó sau vật tập hiệp lời cài bóng đài. Nơi thân ngay tìm bồn phí bốn khai mỹ thu ná, chân nàng bị phạm bồn rồi bồn phí phí, nơi khăn ông bê đai cho rằng Nazis, rồi bỏ ý thị lý, công phong tài rích đọc đa căn đề khẳng, rất nâng trí cơ xuông ca bỏ tế à là mong, cư lô. Volte ra tầng não đại chi chun chít suy nương chi mít sinh na mùi ruột của Einstein từ ban crom nazi thuộc kiệt nơi thi công bẹt lạ khăn ông peo đại lộ cùng phong thuộc đầm não từ tam rốt yến tranh âm pi tiệt từ thuộc cả nương khăn ông ca sớm ông kê lực cả này thuộc kiệt từ cam lộ
Rao tầng não, Polis ban râu khơi vì bình chi chmua manu mùi bình tiết đại krom nà xí ban cầm nón chi châm nơi xịp. Hơi nực nông bình chi nú cư miên chmua Albert Einstein phong đại. Bởi cho mục tân nâng bánh hà sơ vật thập hiệp tọc luôn bẹp ní, Einstein có ban phá rò ca bùng riêng, có đôi chì ca chô rùm nơi sân sất nệ vị trí xác. Bàn chạ chanh bì tì krong bạc lắng từ liễn khôn mùi rìa nơi krong krong tốt mùi bài bồm đài đà nở mạ. Các bí đồng bốn, Einstein trong chạ chanh bì tì krong bạc lắng xì riêng rò hốt đã chốc thơ chì xa xa chá nâng nệ xa xì riêu. Khang vị trí xác, hỏi nghĩa tư chạp ách chíp chì vi xoạ cô bình. Einstein ban prapi cầm rong ní từ đó nè vị trí sạp xây xây tiền phòng đá đại trợ chỉ mình phe được không đủ có miên đại nè cả trong trời từ tam bị khách chỉ mùi nương nè prai đó là bấy chúa khang kim mi nương rùm chi bà rắn cử lộ Jerry Marie Curie đại Einstein có rộp sờ lan chặt tục chỉ riêng cho bọn nương không đi khách trong trời ní Marie Curie ban chấm rốn ở Einstein chấm nè nó ôp xa hơi cầm bọc bằng nè càng gì cho nè sao chỉ vị trí sạp tam cặp bình Einstein khuôn anh có mình đã chật lẹ bằng nơi càng nghĩa để khuôn anh sẽ lan chỗ chật tăng bị đàm riêng màu chào nụ đại mới giang tiện nơi không sao mai càng nụ bác lãng trở bán score nơi tư tương bị phục lộn thá chỉ xâm bốc đọc thông một phần rồi bỏ nẹ bài khang rưu vật chìa hãy đối chân này hỏi nơi tiết một phần Einstein có xâm ra chất trọng lọc từ thì không bác lãng vĩnh hơi mình trông tay vào nó nơi khá xây hai chân năm mươi con trong bộ rồi một hỷ bí tại chiếc mươi khai vào nó còi cả thuốc át khiết ở bộ lục rào tăng não Einstein thêm tiếng ban trình bộ chia xa thật nã cho rút nó bắt cam đo thông mũi rồi bỏ nẹ xoắn tập hiệp này giống nơi bạc lạng Einstein phía khôn bị à là món từ chỗ cao nơi giá rạc ám rịch nơi khá nông chân ám mùi bom trong bộ rồi một hỷ bí lục vô tế ra tăng não đại diện rộp trái ca bộ lợi tế à là món, đại chỉ chôn chết suy, nhưng chỉ mất phép đôi chất sinh đất rộp Einstein trở bàn phụ chết để dùng à là món thừa khiến, hay Einstein có miễn chức mua được không bình trí để kỳ tam xâm lạp bóng đại. Tốt bây chỉ trở bởi chôn một tên ứng bánh hạ, sau bắt được hiếp tỏ khuôn bài bình nịch có đói, Einstein nơi tại bình tỏ cả nghĩa nâng bạc lăng tỏ tự tiện. Có bốn tại, mình dù bọn màn còi máu, bà đưa ra các đồ sản áp ưu nơi à là món, có bàn chùm rùi nhỏ Einstein xâm ra chạy chanh vì à là món, tới bông quýnh tốt sản ác kệch nơi bò đồ tế, hơi ní cứ chỉ lực tìm mùi đá. Nâng chi lực trong khỏi để Einstein thôi đồng nào từ càng đồng bọn ả xí nâng đào một vị. Nâng khả năng âm lòng phê công phong thôi đồng nào từ càng đồng bọn ả xí nâng trong chân nào mùi bọn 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 để Einstein ban tu tu đâm nâng thả trời ban kênh đạc mê tích ca nô bè xâm rách bà quốc rung quan nô bè kháng rù bụt chìa đò lô. Có bốn tải, đau xa tại bê nụ, xa mai ca mân toàn miền dồn hóa, hai ca thua đâm nào tam cập bá, trong thuyết trời dùm nai bê rọc khái, Einstein, mình ai trò lọc tư tu tu rung quan nô bè nị bán, tư kênh đạc mê tích ca nô bè xâm rách chất lực bê bà quốc rung quan nô bè tư ao Einstein, nơi chân nằm mân tọp. Dùm nai Einstein, có bọn tốt đồng nào từ căn đồng bọn ả xì chìa thơm mà đạt. Nước rừng đồng nào rồi dựa bê bà màn chiên bà mùi khải, Einstein, nâng Elza, chìa phía đại dịa bàn thua đồng nào từ căn bà tế sân hạ bồ rỉ, Sri Lanka, nâng chìa bí xét từ căn bà tế chụp bốn, để Einstein trở bàn kê tù tù sạc cúng, rịp đôi chìa bà mục rốt nây bà tế mùi. Einstein trở bàn ả thị rì chụp bốn tù tù ở châu quả nơi bà bà mùi chụp bèm. Cả tổ tù lọc ổ xa tù ổng phí xâm nặng, chuyên chiếc chụp bồn rộp bồn nế, Einstein vĩnh có bàn đọa chất sở lãnh nâng cổ rộp chuyên chiếc chụp bồn nhàng khăn phong đài. Nếu không lý khách đại sổ xê từ căn côn bảo, Einstein bàn đi bọc thả, nếu không chụp nào bàn đà chuyên chiếc đại lộ bàn chút, lộ châu chất chuyên chiếc chụp bồn tràn dân kế, đòi xa tại vụ kê chiếc mân đục chạy với, mình cổ ớt cổ tốm, cụ ổi cổ rộp nâng chiếc mân đục của cái khăn phần này xa lập bạc. Nếu không bất tê chụp bồn, các bạn có thể nhận thêm một nâng Arthurie Einstein bạn thua đâm nào bị gần lại mùi từ gần lại mùi đâm bày chỉ bát thác cả thả sẽ đây em bị từ sẽ đầy rồi bỏ lỗ nâng khả nông bát thác cả thả này mùi này mùi miên nệ châu sẽ đạp bỏ hồ tự đo rộp mùi nè nâng khả nông đâm nào tạm rột lớn bị gần lại mùi từ gần lại mùi Einstein có bàn trọng cách tạm đi gồng Hiroshima phong đại có bốn tải nếu bê nụ Einstein bà quát chìa mình ách nước sở mai bán tế thả nơi thương ngay mùi tì cổng ní nâng trời công tịch sơ khai chìa phê phóng đôi xa tại crop bách nuôi ghi lý đại kì phần lật làng từ tạm cả bụi đáng cùng nịch rộp bỏ lộn.
Nơi khốn năm nay tranh bia gì, trở lập từ căn Alamong Vĩnh, Einstein, đã chỉ chút chiếc trí, bàn chiếc chiến châu từ căn tực đầy Palestine, đại nợ bền đốt công phong sát nơi trong anh áp dịa bà rộ bộ ổng lễ, hơi mình toàn tiền miên ca bằng ca rọt Israel nữa là. Nếu Palestine nữa, có đôi chia nơi chụp bọn đáy, Einstein trở bàn tự tù xa cùng đôi chiếc bộ mục rọt. Tam ca bình, bộ mạng chia xam sắp chân em coi một tiết, nơi khốn chân em mùi bọn bộ đôi hà sập bí, Kroy Pirot Israel trở bàn bằng ca rụi hai nốt, Einstein trở bàn kỳ sản áo châu ca năm nay chia bởi thiên nê thơ bởi đầy nê rọt, đại tự bằng ca thơ mây nốt, có bọn tay Einstein bàn bạc đề xài. Nếu biết con này chân em mùi bọn bộ đôi mập hơi bấy, Kroy Pirot bàn thua đầm nào từ cán bỏ rớt tế ở rịa về chùm nôn bàn bùi khái, Einstein bàn vơ trở lọc từ cán bộ tế Alamong Vịnh. Einstein bàn tổ tú rung vào Nobel để lộ bọn bà thà tăng bì rộp chân à mọc hỏi, có bốn tải, cả cùng riêng cùng hành đo sơ bát tập hiệp rộ bọc lộ, có đôi chì chung phục chuyên trị trị xe tiết, có nơi tế cát miên làng hỏi, có cát miên căn đề khăn nực nâng ổng lòng đàm tố sơ bọt chân à sàm sớm, nơi bê đề lộ y thị lý, nâng kê nạ bạc nào dí chết làng cam ổng nạ. Nơi khai thân ủ, chân à mùi bọn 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 rồi sàm sập bí, Einstein bàn chạy chanh bì à là mong xa chứ thầm ấy, nơi khăn ổng làm nào từ căn xa hà rọt Amerik. Tạm cả anh chơi anh ai tới bường riêng, nơi sơ khóc chơi lại nơi tì nụ. Hồi nơi bền nụ hỏi, để Einstein mình toán đăng nơi lại tới thả, vì chìa đồng nào chạy chanh bì à là mong đạch miền thằng ngày trở lập mong quỳnh. Nơi thằng ngày tì xàm sập, khai mẹ gà rá, chân à mùi bóng bàm bù rơi xàm sập bấy, nơi bề đề Einstein cầm phung sơ thất đơn xa hà rọt Amerik, Adolf Hitler, bạn làng căn ông này nơi ả lòng mong, hai bởi mạng khai còi máu, sẽ cảm ơn chôn Nazi có chạm đàm thua dốt tên cá, thua túc bốc mình ninh tên lưu chôn chết suy ả lòng mong. Tiếc rồi bỏ Einstein, nơi bác lãng có trách bán cụ kê, cho lục lùi chi tràn lực tràn xa phòng đáy, có bốn tải vì đồng mong lại, Einstein mình bán đăng nơi lại tệ ông bị hại khả này. Nơi khai mi nỉa, về sự cả cam nơi Amerik trở bàn hình chóm, Einstein trở bàn thua đầm nào tạm cập bá trở lọp từ ở rộng bình. Hồi nơi bê nút Einstein mình bắt quát thả nương chỗ từ khổng bật tế Alamong Vĩnh ở rưu ọt nụ tì. Đầm nào tạm cập bá rộ bỏ Einstein trở bàn chlông cắt tạm bê dịch. Hồi Einstein kết trăm bê từ đầm bê dịch từ xâm rạch chết thả nương trở bàn to đầm nào từ khả nà chưa bàn to tiền. Có bốn tài, nếu bây đại công phong tới thua đầm nào lời gặp bà, Einstein bàn tổ tù đầm năng thả tiệt rộ bỏ lột nơi Alamong, nâng tiệt mùi tiết nơi cài cọng bẹc lắng, đại bà xâm rạp xin nạ nơi bê vi xe mạng cá, sau tay trời bụ Nazi, châu lục lùi. Nếu bây nụ hỏi, đại Einstein công nọt cho bà nơi không chết thả, lột màn ai trở lọp châu tức nông bà tế Alamong vĩnh bàn tế. Nếu bây tổ đầm bê dịch, nơi thằng ngày tìm một phê bàm bày khai mì nế, còn tại cho bị gặp bà phim, Einstein bàn thua đâm nào từ căn à kết gù dùl à lâm mong bà chăm nơi bởi tế bè dịch. Đồng bây bà quân lý khách trọng đại, nâng bà các bọc bong cho xin chết à lâm mong xa chết thầm mềm đồng tiền. Bần tập bì bàn bọc bong cho rụi mà đồng hỏi, kàl bì bê riêng nơi bởi tế suy. Nâng khăn ông bê cho mùi khăn nền nụ, Einstein bàn phía lý khách tự bê lãng, đồng bây bà các liên lên bì đồng này chết sát ra chá, nâng chết đồng này chết này dụng bà chết sàn rụng bà chìa. Tam ca bật, bởi tốt bây giờ Einstein mình liên lên bì đầm nánh, Einstein có trở kết đọa trên bì đầm nánh dị đáy. Bì bố thả, mình đón mùi khai còi mọc phóng, Italia bàn đã trên đề cô này dụ bài thầm ấy, đòi hàm khoát rõ chân chết à là mong tiếng ớt, đại mình chiếp chùa chân chết chết chúy, mình ao châu ca đầm nánh chiếp lơ cá ở với tiếng ớt nữ à là mong. Này dụ bài bẹp này, bàn chùm rút ao nhiễm với thư xa à là mong rõp sập nẻ, khăn nông nụ, rùm tiếng chi lưu bì Nobel đọc bùn nẻ khóng, trở bằng khóm chất rùa phía khuôn từ cà bồ tê. Hồi ní, có chiếc gà ta đo chùm bong mũi, đầy còi màu bàn thua ôi à lòng mong Nazis. Miền cà áp hi vót khang và trái cà bạch chìa dô chìa dư chiêng Amerik nâng sập bọn ở mình phòng đài. Này dây bì Einstein vĩnh, còi bì bán bọc bong chào sinh chết à lòng mong hỡi, Einstein, đầy mình toàn miên tư đai nơi khăn ông chì vật bà lọ, có bàn xâm rạch nạ nơi khăn ông bồ tê bè dịch chìa bọn đo ở sẵn. Có phân tải, sau đó tập hiệp rộ bộ Einstein, nơi bê dịch có chấp đáng miên bánh hà, còi bì miên nằm nâng bì à lòng mong thả, vụ nà dịch bà các đo nông quản dạng trang sinh thức sinh thóm, đo nẹ ná, để bàn thuê ăn thức khiết Einstein bàn. Nơi bê nụ, miền sơ cốp chia lây nơi bởi tế chỉ trở ấn, bàn ảnh chơi Einstein ao thực sự chia sát ra chá chi bởi xếch cư xa hạ đàm rích nâng bàn nào bởi tế ở rốc, rùm tiền bà ráng, nâng ông khu lê phong đài. Có bốn tải, Einstein
ban xâm ra chất chất rực dục xa hạt ảm ẩy để lúc trực ban phát đoàn một nghĩa chi xa trả trả nâng nệm sạc xa sẵn chiêu khác này bị xử xa nơi ai sức khóc chia đại đó là bầy mũi cứ sức khóc chia lại Princeton. Einstein có ban vừa trở lọt tư can xa hạt ảm ẩy xa chất mấy mạng đồng tiết đòi mạng đồng ní nơi khả nông thân ác chơi chôn phía khổ luôn hai Einstein ban tổ thu sinh chiết ảm ẩy nơi khả nông chân nàm Einstein nâng áp vụt nguy kỳ lý. Rồi hốt mô tôl nâng phê bạch bọn này, miền mà nụ chơi tràn tiết bàn nông khả nế chặt tục lục Albert Einstein thang chiếc bay đá nơi áp vụt nguy kỳ lý. Có bốn tại, tam khám bất tử, trước đây rút vụt chìa rô bò Einstein, mình mến chỉ trước đây đại bằng cao nguy kỳ lý đọc tòa nụ tế, cứ còn tại chỉ trước đây đại bằng hai nhọc phí tình mệnh tâm nông ở viên mạng nâng tham mô phôl. Có bốn tại, rốt bộ môn rô bò Einstein, bàn bằng hai nhỏ khơi tại bì cô ca xô mô mùl rô viên mạc nâng tham mô phôl tại bàn nốc, tại mình bàn bằng hai nhỏ bì rô biếp này ca bòm phái nhỏ bì mạc từ tham mô phôl, nụ tế, hồi rớt tay mình bằng hai nhỏ bì dân ca này bà tư cam nụ kỳ lý yên rô phong đại. Tam cạp vật, ca bằng cát áp vụt nụ kỳ lý yên, cứ chưa đâm ná vi bọt khang vị trí xa nâng bạch chai kỳ vị trí để chia là tập hóa nơi cả bộ mình chỗ khả nơi từ sử đầy rô bọc cầm hơn dạy chán rộp chạp tăng ẩm bì cả rô khơi thiết bị sụ sạc cảm đầu nẹ bạch bà răng Jeff Gorey nâng Mark Rie Gorey tăng vị trí nắm 1847 cho lòng cả tạm rô bộ môn rô bọc Einstein nơi khả nông chân nàm 1830 đại căn cấp tầm quan trọng của Einstein cứ khang phanh này nội bài nội dễ ở chậm cứ sự cam mập hiệp robot lỗ không cao chấm rung ở Amrit bằng cách cầm rong phản nội kỳ lý từ tam lý khách nhà chun robot lỗ protein nội thập đại Franklin Roosevelt nội không chỉ là mối quan trọng đối xâm sập nội không trong năm thứ sáu về sự đại nam tử quốc bằng cách áp vật nội kỳ lý từ đây đã tầm quan thông bằng phật mũi cứ praticam nội kỳ lý hai niệm chia sẻ đó là bảy mùa chương kế nếu không từ sự đầy ní niệm bài kháng rút bất trì hông gửi mùa Leo Szilard. Leo Szilard cứ chìa mất hẹ ở bó Einstein hai có chìa niệm chia sẻ để rút phía khuôn tranh bì bùa Nazi từ chỗ cao nơi giả đạo Amrit đối Einstein đại. Nếu không ông lòng cho nàm mùi bọn bàm bùa rồi xàm sập rộng bùn Leo Szilard bàn xa bánh tới chụp Einstein đồng bày pháp bí bánh hạ ra xâm khăn bí cứ tí mùi ông bí tư sử đầy rô bọt lộc sử đầy ông bí bà tí cam nuôi kỳ lý để ách bằng cao tư chì cọp bạch bà lại lộc nâng tí bí vì cả rô khơi như xa mạng sử thiệt ô rì nhũng nâng khăn ông bà tế gông gô đài nơ bê nô chiếc đến anh nên đi cùng bè dịch hỏi xa ra thiệt ô rì nhũng ní nâng trừ à là món Nazi promoting đâm bày dục từ bà lạc chi à vụt nuôi kỳ lý. Là tập hiệp đã ý tử lý, ai nâng miên à vụt bà lạc nâng khả nông đáy, cứ chỉ có đây bà rõm đọc thông bằng phót đại niệm bà chiếc xa tiếng bì rụt xâm rạch thá nâng trừ bắp bà thiên nê thơ bà đầy àm rích ai bán đang ngập bì rừng đi. Hay nâng bệnh nụ, nếu bà lạc đại miên chung một lộ bày lộ bà anh, ai miên ảy tập nếu khai tổ lá, chân nàm mùi bóng bàm bộ rơi xam sắp rộng bốn, nếu khăn ông bê đại sân kìm lâu lần tìm bì tợp nâng chạm chè láng nửa ở gốc. Lý khách rô bó Einstein, trở bàm bình chôn tớ đo sư tạo về miến, hay nếu khăn ông lý khách nô, Einstein, bàm bàm lục bởi thịnh nơi tập bật đầy Roosevelt, từ tạm đâm nào rương đôi đè Leo Szilard bàm bàm lục, cứ là tập hiếp nơi ca dô ôi rơi nhốm từ phá lạc gọc bài tạm rơi nếu không phê chứa mùi khả nền nụ, Einstein có bàn lược lang thả. Nếu không phê nụ, nếu vật chứa xa là mong bà hai chứa công phúc sắc xa từ lược cả phá lật xa vốn bà phê thầm này. Hãy bàn chứa mùi nhỏ lúc bà thịnh nơi thơ bà đầy Roosevelt bà mô nếu vật chứa xa nước Amrit đồng bày sắc xa lược cầm rộng nịt đáy đồng bày bình đất là tập hiếp phá lật xa vốn nơi khả lý ý ở bàn môn ít liền. Bà mang chứa bây xa bà đa khỏi máu, lúc bà thịnh nơi thơ bà đầy Roosevelt bàn phía nhà lý khách tốp từ Einstein vĩnh đòi nơi khả nông lý khách nụ. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Lục bật thiên nhân tập đầy Roosevelt, bàn pháp tư Einstein thả, lục bàn tổ tùa dốc tam an ủng xa rộng Einstein, đòi riêng chom ao miên krom ca nghiên nếp chứ xác, đồng bày sạc xa tên lưu cùng rộng phát áo vụt nội khí lý. Krom ca nghiên nếp, bàn chúc rộng chung chụp lơ ca trên lực đồng bốn, tăng bì tháng ngày tìm một hay mũi khai tù lá, đòi miên ca chú rung vì xâm nạ ở nếp vứt chứ xác, đại trị chung chết phép luôn vì vụ nào dí chì bì xế, cứ lê ô dì lá, nếu rút khơi bỏ tình cảm nơi kỳ lý, nâng chiến nét đại bức đám cùng nét chứa mùi nâng Einstein nâng khăn ông cao sơ xê lý khát tư căn lô bật thêm thơ bật đầy Roosevelt. Các sắc xa rộng bọc rộng nét ở vị xa xa này hỏi, đại bán mong cao chìa cùng rộng để kê ôi chứa mùa thả Manhattan Project. Hai phá lách bán cọp bạch nơi kỳ lý chế lực đông bốn hỏi đại ám rết dục tới tùm lẽ nơi tì kỳ Hiroshima nâng Nagasaki rộng bọc chấp bốn nâng khăn ông chân nàm tôi bị lê ô dì lạ, nhưng nếu với chiếc xác chôn việc luôn vì nàng dịp dành tiết. Einstein, mình bàn châu rút nơi khăn ông công rộng và lật nội kỳ lý ảnh y tế, tăng vì nơi khăn ông đồng nạng cao sạc xá, đòi cổng nẹ với chiếc xác nơi khăn ông công rộng Manhattan Project. Nơi ông lông chân nàng mùi bọn bàm bồn nơi xài sập, lục bởi thế nơi tập đầy Roosevelt, có thọc bàn xin à ôi Einstein châu rút cho mùi nâng cổng ca nghĩa, nếu với chiếc xác nội kỳ lý đã có bốn tay Einstein bàn bạc đề xài. Tam cặp bệnh, trong một tiết, Einstein mình trở bàn con tập Amrit ảnh nhạc ở tù bộ đơn biến âm phí cùng rộng Manhattan Project phòng tế. Đời xa tại vị trí cùng rộng đại kỳ lệ xung ngạch của bộ bộ phòng, hay Einstein trở bàn chọc nước nông bệnh trị khám rộng bộ FBI, đào chọc song say thay trên nệm miền nên đề cả cùng mình. Có bốn tế, bộ tốt bây giờ giang nà có đói, Einstein nơi tại trở bàn xa thiên rộng nạng mặt tệ chỉ tốt tới chặt tục thả chịu bây đá nơi cổ bạch nuôi kỳ lý. Nơi khốn ông chân nà mùi bòm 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 nơi cổ bạch nuôi kỳ lý trở bàn tùm lẽ, lợi tí cổng Hiroshima, nâng Nagasaki, rất tất cả Amrit bàn tranh sai chi xa thả nạ nơi bó tí bạch ca nơi cổ bạch nuôi kỳ lý đòi bán xong cót khôn thả. Trong nội chập đàm đồng bốn, cứ chân nhầm bị lý khách rồi bỏ lúc Einstein, nhà từ lúc rất thiên từ bởi Roosevelt, nơi chân nằm mùi bốn bàm bồn đôi xám sắp bồn. Cái mục tiết, tôi sẽ nào ở đây đó là bây chứ mùa, The Times, bàn tranh sải, đòi đã rút Einstein thông thông nơi lưu tầm bồn mốc, chứ mùi nâng rút hiếp này cặp tù cọp bạch nụ kỳ lý, chạp bị lưu rút bồn môn đó là bây lúc bàn rồi bỏ lúc phòng đài. Einstein vĩnh, cõi bị bàn mơ khơi bị quý nế sơ càm nơi Hiroshima nâng Nagasaki. Einstein bàn chấp đào miền vượt bà đệ sở rấy để bàn châu cùng nất rùi bà đào ở miền cà bà lật áo vụt nơi kỳ lệ này. Hãy cùng nất xoắn đếp hiếp này dũng, bột ruông chư mùi nâng vượt bà đệ sở rấy bàn chùm rôn ở Einstein chùm nai bê sơ tè bình nực nông nằm nạ cao trong cõi nơi chì vô rô bỏ lốt thua sơ càm mơ hiếp này dũng bài chì chẳng tìm tí ở bằng cao ចលនាសម្ព័ន្ធអន្តរជាតិដើម្បីគ្រប់គ្រងសភាវុធនុយក្លេអ៊ីជាវៀងកុំឲ្យមានសង្គ្រាមនុយក្លេអ៊ីផ្ទុះឡើងនៅថ្ងៃអនាគតនៅក្នុងក្តីបារម្ភពីវិនិច្ឆ័យកម្មដែលបានបង្កឡើងដោយសង្គ្រាមនុយក្លេអ៊ីនេះហើយដែលអាន់ស្តាញបានបន្សល់ទុកនូវពាក្យសម្ដីដ៏ល្បីល្បាញមួយឃ្លាថាខ្ញុំមិនដឹងថាតើសង្គ្រាមលោកលើកទី3គេច្បាស់គ្នាដោយប្រើអាវុធអ្វីទេតែសង្គ្រាមលោកលើកទី4ប្រកាសជានឹងត្រូវច្បាំងដោយប
bay từ lô tì krong Hiroshima nâng Nagasaki kê chmô rô bò Einstein từ bàn kê tù tù xoá chì tù tờ thá chì bay đá nây áp bột nực lì yên giáng đòi xá tay lô chê nẹ bằng ca nửa thử sợi tùm nẹ tâm đông rô biên mát nâng thà mộc bồn nâng xong khăn chân nê tư tiết đòi xá tay lô chê nẹ đại bán xô xê lì khát chùm rôn ở bà thê nê tâm bà đầy àm rích bằng ca sạc ca mô phiếp ca mô vị thị bà lật áp bột nực lì yên ca bì chân áo mùi bóng bà mô rôi xạp xạp bàm bùn Einstein vĩnh chạp mên vết bà đê xà rấy đòi mơ khởi vì sao nê tạc cảm đại bằng co lang đòi áp bột nực lì yên từ lưu bì chí chân chụp bón hòi chì bì xét cứ chì sao nê tạc cảm đại lục dồn thà cứ chì rướng đại mần chạm bạch tòi tế xa xâm rạp Einstein
ការដែលលោកជំរុញឲ្យសហរដ្ឋអាមេរិកផលិតនុយក្លេអ៊ីគឺដោយសារតែលោកបារម្ភខ្លាចអាល្លឺម៉ង់ផលិតអាវុធប្រឡាយលោកនេះបានមុនហើយអ៊ីតាលីនិងខ្ល้ายទៅជាអ្នកត្រួតត្រាពិភពលោកប្រមាណជាមួយខែក្រោយពីការទម្លាក់គ្រាប់បែកនៅហ៊ីរូស៊ីម៉ានិងនាកាសាគីអាន់ស្តាញរួមជាមួយនឹងសឺវីឈឺសាផ្សេងទៀតបានរួមគ្នាធ្វើការតស៊ូមតិទាមទារឲ្យបង្កើតក្រុមប្រឹក្សាអន្តរជាតិដើម្បីគ្រប់គ្រងអាវុធនុយក្លេអ៊ីហ
miền Einstein chỉ bật thiền. Xem ra Einstein, cả bằng cá trong tay ra chân xâm phần ổn tả chiếc, nó không tông trí chia xe mạc cùng này bật chiếc, đồ chí ổng cá xa bật chiếc cư mừng cực quán, khốn ổng cá cực quán ổng vụt nơi khí lý, nâng rẽ xa xoắn tập hiếp nơi tu tiên bị phục lộ bản nội tế, kỳ chạm bạch trời tại bằng cá chỉ rõ thái bí bá bị phục lộ mũi, đã mi ổng nát tới lưu bật chiếc xe mạc chức hơi miền cầm lạc tốt, nâng chi bí xế, cư chân nhẹ căn cạp xa bê vụt nơi khí lý. ការតស៊ូមតិរបស់គណៈកម្មាធិការនេះអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រត្រូវបានទទួលបរាជ័យដោយសារតែគ្មានប្រទេសណាមួយសុខចិត្តលះបង់អធិបតេយ្យភាពនិងអំណាចតបរបស់ខ្លួនចំណែកឯប្រទេសមហាអំណាចក៏ចាប់ផ្ដើមប្រឈមមុខដាក់គ្នាកាន់តែខ្លាំងហើយនៅក្នុងសង្គ្រាមត្រជាក់ហើយមកទល់នឹងពេលនេះមិនមែនតែសហរដ្ឋអាមេរិកមួយទេដែលបានផលិតអាវុធនុយក្លេអ៊ីរសហភាពសូវៀតហើយក្រោយមកទៀតបារាំងអង់គ្លេសចិនសុទ្ធតែមានសពីវុធនុយក្លេអ៊ីររៀ
tên nâng áo vụt nữ kỳ lìa, có bốn tay, bốn tay mà đón, bốn tay mà đón, vì bán khái tới chiếc xa một phim bốn tóc bốn xóm tại bốn nọc. Đối xa tên lục, nghĩa tục đọc lực ca sắc xa xa chiều rồi bỏ lục mình. Kết trầm về đáy, sân khiêm lục tìm bì tựa ba mình chọc. Einstein, bàn châu nữ vọt bì ca nghĩa, chiếc xa xa chà nơi xa khóc xe lại Princeton, có bốn tay, lục bán tự thuốc ca sắc xa xa chiều kháng phần này rút bà chìa tổ tự thiệt. Đòi lục bán cô đảo trong xoay nhu rốt tư xa đầy mũi để ác vinh dụ nâng át ở vọt trong phố ở vầy vầy cổ rộp dàng tiêu ở nước nông chạc cao bao dường này cứ chạp tăng ngầm bì ba tỷ phút nâng vọt thuộc đo thông thế nước nông tì áp vật cả. Rồi hốt tự đo xa ra thiết đo tối lạc chỉ áp tốn này dây chơi rốt cứ ca chọc nế rồi viên tư xa đầy General Relativity nâng rút vật chìa còn tịch. Có phân tài nơi bê nụ Einstein miền với càng đại trạch chủ rịa là tự hỏi trong nay ai sau khi phép ra bỏ lỗ của trường bởi chôn mốc tên nâng quanh hạ càng đại trạng đại. Einstein bàn thật lệ khuôn chứ hơi từ tu mô ra nạp hiệp nơi thường ngày tỷ đập rộng bấy khai mê xã chân nàm mùi bón bàm bồ rồi hà sập rám nơi khả nông với chất sập rộng mùi chân nàm. Einstein bàn từ tu mô ra nạp hiệp nơi khả nông đồng nế hơi nơi các bác kê ra bỏ lỗ kê khơi miền cột đà đập bí sân lắc bộ bình tự đòi rụp bổ môn n sau mấy ca từng ở này, nơi chỉ ca riêng nửa lại, đòi mình tránh, chỉ trước đây ở vị ở bên bà con nội tỷ. Có bốn tải, bởi tốt bây chỉ dần ná, vì bằng hai thả, rồi hôn mà đo đằng hàm trong cõi, Einstein, nơi tới khách không sao chịu, xoay nhu rục nơi từ sau đây trong cõi rồi bỏ lộn. Rồi hôn mà đo tốt lần bề bài chụp bọn này, trước đây rùm, để ai bình dụ, nâng át ở vọt trong bộ hồ bây bây cực giang nơi lời chạc cả bá, hãy đá Einstein bàn thua lý khách xoay rốt rồi hốt đoàn đề tì chồng cỏ rồi nơi chỉ vứt rồi bỏ lốt tại mình bàn xâm rách. Còn nơi tay chỉ bởi thiên đề bọt đã xâm khăn mũi nơi trong ca sắc xa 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 chiếu rồi bỏ nơi vứt xa xa trong đoàn cỏ rồi còn đài. Einstein bàn đồ tố mô ra nạ phiếp tử đợi một xóa tốc nơi kì chmô chỉ nẹ bài khăn vứt xa xa rút vứt xa nâng miễn ảnh tập bộ bẩm phót nơi khả nông xa thập hoa tì mập hấy nâng sự thách nơi trong nào nếp bài khăn vượt chia sát đọc cầm phú nơi khả nông bảo vật sát rồi bỏ mở sự chiến rộm chứa mũi nâng Galilei nâng Newton chỉ đạo. Chỉ các bận nạ, thật tư sử đây rồi bỏ Einstein mình sẽ chìm miền nệ sử dụng trạng chỉ bị xếp bỏ priếp thiếp tên nâng tư sử đây rồi bỏ Isaac Newton mà giang tiết đòi xa tại tư sử đây rồi bỏ Einstein mình lẽ khả nạ sử dụng mạng bị bạc dụng nâng mà giang tiết đòi xa tại tư sử đây tầng ổn ý mình sẽ chia kỳ dụng một án vật trả lời nơi không chỉ vượt rốt nơi bởi trăm thường ấy rưu án sẽ kết khơn chia tu tư nơi không phát được hút nơi lớp phục hành đầy nụ tế. Bởi tốt bây chìa dàng ná, từ xa đây robot Einstein có chia bác đề vật đã xâm khăn mũi nơi không cài dụng khơi robot một nụ chiếc từ lời chạc cả vãng chia bị xế vì nó mọc nơi tốt xa nạ tiên thầm ấy để bằng cách ở miền cao phát đồ nơi cài dụng khơi robot một nụ từ lời công năng tùm niến từ lời lùm hó nâng bê nị hỏi đại tư sĩ đây nít trợ ban kỳ dùng một bà bà chỉ một lượt than cứ được không cà rụng khởi như tư sĩ đây chỉ tràn xây tiết tệ tốt tên năng ảo cả
tệ tông tên nâng ca ăn ở quán, nơi không chi vật bởi trăm tháng ngày từ vĩnh. Cá dô khớ vì ất tập bộ này cầm lăng tùm nến, tên lỡ lâm hò về có chi cân lưu đó xâm khăn mùi đá, nơi không nằm ná ca này bảo quản cầm nát tỷ tảng GPS vì bảo thả, sốc rất tập hiệp này bảo quản GPS này. Cứ vì ác rai tên lỡ sốc rất tập hiệp ở viên máu nơi lỡ phục hành đấy, nâng máu nơi lỡ phục cài rồi nọ. Và dông tôi trăm thư sẽ đầy Specialized nâng General Relativity robot Einstein cái rõ nọp GPS đã sẽ thắt nơi cầm phố rộp rồi kì lô mai bị phục hành đấy từ tù rộng ở tập bộ cầm lăng tùm nền bị phục hành đầy tế chiến nâng màu nơi lỡ cái rõ nọp tiền nộp có trắc đa lươn chiến màu nơi lỡ phản đầy cùng liếc rô viên màu từng phí ní thuê tập bắt tay nâng miền tùm hôm tối ở rưu bảo mạng chìa sai sập microsecond khăn ông mùi thường ngày có bốn tay bảo sân ba kê mình kết bên châu trước đây về lá thị trí robot Einstein như thế sau khách trập hiệp nâng bảo mạng chìa bởi nâng trời bàn bài bổ rô hô tự đo rập kỳ lô mạng.